إرنا عليه حجارة والله من كان هذا هو وصيتي فورا تأخيرها زمن آخر لكنه زمن واحد. Malum olduğu üzere insan günahlardan, peygamberler yalnız masumdur. Diğer insanlar günahlardan masum değildir. Fakat günah, suç işleyen bir mümin, bir Müslüman mutlaka suçundan pişmanlık duyması lazımdır. Tevbe ve istiğfar etmesi gerekiyor. Tevbe de vaciptir. Nasıl ki namaz vacipse, nasıl ki oruç farz ise, hac, zekat farzdır. Günahlardan tevbe etmek de vaciptir ve farzdır. Eğer bir insan yapmış olduğu günahlardan tevbe istiğfar etmezse, ikinci sefer o insan günahkar olur. Yani bir günahtan tevbe etmediği zaman o günah ikiye katlanıyor. Bu ehl-i sünnet ve cemaatin yanında böyledir. Hatta bazı alimler de, yani Mu'tezile alimleri gibi derler ki mesela bir tevbe süresi ne kadar? Estağfirullah ve etubu ileyhi, ya Rabbi bu günahı keşke yapmamış olsaydım, bundan sonra yapmayacağım, pişmanlık duyuyorum. Bu kaderini söylemesi üzerine geçerse bu günah ikiye katlanır. Ondan sonra bir daha geçerse dörde katlanır. Öyle günah daha fazla büyür gider. Tevbe istiğfar günahlardan tevbe istiğfar vaciptir. Allahu Teala Celle Celaluhu ve tubu ilallahi cemiyan eyyuhel mu'minun. Hepiniz tevbe istiğfar edin. Tevbe istiğfar, Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde, hadis Riyad-ı Salihinden geçmektedir. Lallahu efrahu bi tevbeti abdihi sakata ala dabbetihi ve kad adallaha fi ardin feratin ve aleyha ta'amuhu ve şarabuhu. Allahu Teala insanın tövbesiyle o kadar sevinir ki, insanın tövbe ettiği, günahından tövbe ettiği zaman Allahu Teala o kadar sevinir ki, bir insan vaha bir çölde, ıssız bir çölde hayvanını kaybetmiş ve üzerinde yiyeceği, içeceği vardır. O vahada hiçbir insan, hiçbir yol geçen kimse yoktur. O tek başına kaldığı için ölümü beklemektedir. Bir bakıyor ki hayvanı onun yanındadır. Öyle eline geçen. O insan ne kadar seviniyorsa ölümden kurtuluyor. Ne kadar Allahu Teala da kulunun tövbesiyle o kadar seviniyor. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Ve Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de de وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Allahu Teala gerek kafir olsun gerek mümin olsun, yani müminler için bunu kafir de olsa mümin de olsa, yani kafirlerin içerisinde müminler istiğfar ediyorsa Allahu Teala o müminlerin hatırı için o kafirlerin üzerine de bela göndermez, musibet göndermez. Hele toplum hepsi mümin ise, 99'u ise ve günahkar olsalar, günahlarından rücu etseler, istiğfar etseler Allahu Teala musibet göndermez. Kur'an musibetlerin, geçmiş ümmetlerin başına gelen günahlarından dolayı dolu şeyler vardır, dolu örnekler vardır. Bütün geçmiş peygamberlerle ilgili onların kavimlerinin helak olması Kur'an-ı Kerim doludur. Allahu Teala onların küfrüne karşı, onların isyankarlarına karşı, onların günah işlemelerine karşı Allahu Teala da
onlara musibet vermiş, onları mesela kimisi suda gark olmuş, kimisi tufan olmuş, kimisi denizde gark olmuş, kimisi sayıka ile yok olmuş, kimisi soğuk gün ve geceler rüzgar üzerlerine salmış, kimisini zelzele ve depremle yer altına batırmış. Yani musibetlerin toplumun başına, genel musibetin, umumi afetlerin müminlerin, Müslümanların başına gelmesinin yegane sebebi İslam alimleri Bediüzzaman gibi ve daha nice ondan öncekiler gibi diyorlar ki sebep toplumun günahkar olması ve istiğfar etmemesinden dolayı umumi afetler ve umumi musibetler meydana gelmektedir. O toplumu kapsamaktadır. Rabbim Celle Celaluhu bizi umumi afetlerden ve diğer musibetlerden de muhafaza etsin. Toplumumuzu, İslam ümmetini, Müslümanları, milletimizi, memleketimizi muhafaza etsin. Duaya gelince, dua da bir ibadet şeklidir. Duanın vakti, eda vakti musibetin olmasıdır. Allah-u Teala diyor ki ud'uni estecib lekum. Benden dua edin, duanızı kabul edeyim. Dua, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam demiştir ki "Ed-dua'u muhul ibadeti." Dua ibadetin beynidir. Yani وَمَا يَعْبَوْ بِكُمْ رَبِّ لَوْلَا دُعَاءُكُمْ. Yani duanız, Allah'a yalvarışınız, yakarışınız olmasa Allah-u Teala size ehemmiyet verir. Yani ehemmiyet vermez. Duanızdan, Allah'a yalvarmanızdan olmasa Allah-u Teala size ehemmiyet vermez. Yani dua çok önemlidir İslam'da. Dua da bir ibadettir. Efendim duamız kabul olmadı. Yine bu konuda Üstad Bediüzzaman diyor ki dua insan halis ve ihlaslı bir şekilde Allah ibadet niyetiyle dua ederse onun duası muhakkak kabul olur. Ya onun yerine istediğinin yerine başka şey verir Allahu Teala ya da o istediği şey kendisi için hayırlı değildir. Allahu Teala onu raf ediyor. Bu da duanın kabulüdür. Ya da mükafatı ibadet olduğu için mükafatı ahirette verecektir. Yani bu çok önemlidir. Tevbe ve istiğfar vaciptir, farzdır. Duada eğer Allah'tan dua etmezsek ehemmiyetimiz yoktur. Yani müminler Allahu Teala ya yalvarmazsa, dua etmezse ehemmiyetleri yoktur ve dua ibadettir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu duanın vakitleri de özellikle farzları eda ederken, farz namazlardan sonra, iftar oruçluyken, iftar zamanında, Arafat'ta, gecenin yarısında, seher vaktinde, gece teheccüdleri kıldıktan sonra, ibadet yaptıktan sonra dua etme. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam adetiydi, ibadetten sonra dua ederdi. Valla dua önemlidir. Rabbim Celle Celaluhu biz de dua edelim. Allahu Teala umumi afetler, bu deprem gibi bu felaketler, bu umumi kapsayan bu felaketlerden İslam ümmetini, Müslümanları, milletimizi, memleketimizi muhafaza eylesin. في زمان ما توبه را پر لازمه که ام توبه بکن شرط و ارتامه که امتحانه نخواشن وان مصیبت کتین سر ما غیری فای خطیه جی معنوی مسئولیت امته هی جا خدا جل وعلا امری مدکد به توبه بکن توبه توبوا الى الله جميعا توبه کن بال خدا و تمگلی انسان ظلام پیرک بچوک مزن هر انسان تمام بقرن بالخدا دا ايها المؤمنون قالي مؤمنا لعلكم تفلحون جبوك هون افلح بن هون خلص بن والا اگر هون توبه نكن افلاح واتنا يا توبه ابا پشمان بونا جگناه يا گناهك محتان ها کرنه ام گره سوز بدن و از پشمان وان گناهك مكرنه او یک و وی خزیکا من نکروونا شیطان پشمانی گیدن زیده بدن نشاندان و سوز بده به اجنها پیدا ناکم
شرط توبه وقتی که انسان من که توبه بکه وان شرط هانه لازم جرا اگر که حقوق انسان اجی هبه بسردامرن و حقوق انسان خاربه گرک مروی حقی آن و بدوان یانجی خوبوان بدا حلال کرن خود تعالی دوی وقتی که وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت تنا توبة جوان إنسان قناها دكن حتى من انت بقركي دقري ولا الذين يموتون وهم كفار وبإيمان دشن دول حضرة مسلمانة وقدارة كتية وكا فرعون جي عليه اللعنة ويجي وقت كتب كيسية قوم إيمان بي آنيك بنو إسرائيل بي آنية يعني التوبة نخ إنما التوبة على الله الذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريبين بالنزانيد كاد يا ربي أسبوشمانم ما أدب سيل خاشي أمريتا كديا أزنها بيدا ناكم سوس كي سالم بدا خدا ويشا خيف فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات خدا عالم جل وعلا خير وان جناه وان دقرنا بالخيرابا دمك انسان وقت حياته تماما دقش بك نوح عليه السلام يجي قوم يخرجوا استغفروا ربكم ترى عفوا قلنا يخش خدا بكن انه كان غفارا محقق الله جل وعلا غفارا قلنا تعرفوا بك يرسل السماء عليكم مدرارا بسروادا بول باران بشينا دمك تفهم كنك سبب كي نهاتنا بارانه وهاتنا عذاب سرمدا بجاء اوكيه سبب کی مزن معنوی سبب بشرا به امریا خدایا که ام به امریا خدایت کن عدهان وقتی حدته که وکا زلزله که بو خدای عالم وان مسلمان كتا چون وان عفو بك فضل شهيدا ان شاء الله بيام خدا هي وان شهيد او كلنا وكنا وكا توقات با يك بي ادبيد ك مزني راد بد توقات اللي دخ وشف توقات شفقته هنا ايه جاينا ادب سي وهنا كن ديا هي بيام خدا هي كنا قلنا بشكلي يلنز امي توبك امي سوز بدن وما ديك القرآن ده بحثا قوم يونس عليه السلام دك يونس عليه السلام قوم تبليغ دك قوم يخبروا هناك نا دبي خدي بلا خدي واعذب نها تربكم هر ما تجي جدين تبليغ بكم دشا بي خدي نقول يا تربك او قوم يلهب توبين ولد بيجا پیغمبر خدا بو خدا انجا بلا خب بدمه وهم رادمن خدن هبدو وتوبتكم توبتكن خد على ديان قوم يونس لما آمنوا كشفنا عن عذاب الخزي في الحياة الدنيا وقت قوم يونس عليه السلام إيماناني خد على عذاب سوان راكل دمكي توبتنا خالص كملو حياته خد تماما دقش بك ممكن دري توبة بكدي حتى كروج رؤى بابا در نكبه اگر لا اله الا الله محمد رسول الله بستير بعد زمان بيسان ديبا ويشاخت او كا ايمان ند ما ابو جهل اجباتا ايمانه جبوك دنيا يجي امتحانيه وقنجو خرفت اقل عليك بتروحش تبد شويت انت افان انسان معصوم كتات شن وابيكو تو او كوان تنيا او مالوان ان شاء الله امش خدا اميد كنكو ايوبا صدقه جوان را او بخجي فضل شهيد دانا استغفروا تكون تلبع اوكي جناه خوش خدا بك استغفروا استغفار ابا تلبع عفو كرنا جناهايا يا ربي وان جناهك مكرنا او سوجك مكرنا ام خازن تعفو اب دا خازيا مروياش بل خدا مرود جرا مرود يا ربي ام هيفيا مشتاوا كنت ما ببهري تجناه ما عفوك طلبا استغفار أبا يعني أو بخشي نوعكي بن توبة دايا استغفار وتوبة وكا معنوان ندوري هبن استغفار أو طلبا خستنا عفوية أم خازن عفو يا ربي تما عفوكي يا ربي تما ببهري يا ربي ختامك كنا تبهري الرحمة خل ما بكي جبوك أم نبن مستحق عذابته وغزبته هم الدنيا ده هم الآخرة ده